Prezidénsia Repúblika apoia orsamentu besik 30.000 ba kompetisaun Jogus Tradisionál Fronteira. Kuarta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho asesór prinsipál asuntu polítiku Prezidente Repúblika Lere Anan Timur, akompaña husi membru governu balu, lansa kompetisaun Jogus Tradisionál Fronteira, hanesan halai taru kuda, dada tali, manu futu no kompetisaun sira seluk ne'ebé realiza iha Suai Loro, munisípiu Covalima. Antes lansa kompetisaun Jogus Tradisionál Fronteira ne'e, Ramos Horta hateten, jogus tradisionál hirak ne'e nu'udar kultura Timor nian, tanba ne'e Prezidénsia Repúblika apoia orsamentu besik 30.000 hodi prepara fatin ba kompetisaun jogus tradisionál sira. 26 mil dólares Prezidénsia fó ba ajuda be halo be kampu korrida kavalu ne'e, korrida kuda ne'e. Tanba iha Suai, koitadu, ba sira privadu osan la iha, i ne'e parte da kultura Suai nian, kultura nasionál Timor nian. Ha'u mak iha meius liután karik, ha'u fó apoiu maka'as liután ba be hakiak fila fali maka'as kuda Timor ne'e. Kuda Timor ne'e famozu iha Austrália, iha filme ida, livru, Kuda Timor, bolu The Timor Pony. Iha Austrália sira, Timor Pony ne'e tama iha sira-nia lenda, lejenda. Lejenda. I uluk ha'u ki'ik, tinan haat de'it sa'e kuda. Sa'e primeira vez, kuda haksoit, ha'u monu tun. Ne'e primeira vez. Depois tinan la'o iha nia laran, entaun ha'u hadomi kuda. I, portantu, maibé nu'udar prezidente, orsamentu limitadu, apoia uitoan-uitoan. Señór Prezidente, karik eventu ne'e karik maun-alin sira sei hetan prémiu ka lae? Sin, sin, prémiu lori mai kedas. Maun-alin ohin entrega kedas. Ha'u lakohi halo hanesan iha Oekusi ne'ebá ne'e, to'o agora seidauk selu. Prémiu dada tali nian, etcétera. Prémiu futu manu nian. Prezidénsia Repúblika mós prepara ona prémiu hanesan osan ba manán-na'in sira iha kompetisaun Jogus Tradisionál Fronteira ne'e. Kompetisaun Jogus Tradisionál ne'e sei hala'o durante loron tolu, hahú husi kuarta no termina iha sesta semana ne'e. Jogus tradisionál ne'e partisipa husi komunidade sira iha munisípiu Covalima, no mós sidadaun sira husi Belu, Malaka, Atambua no Kupang, Indonézia. Agostinho da Costa, GMN.